Selamünaleyküm dostlar, hepinize merhaba. Yeni aldığımız Hyundai aracımızın bugün korya bilyasını değiştireceğiz. Bakın, sesi duyuyorsunuzdur. Özellikle arabayı güce bindirip ayağını çektikten bakın. Sağ ön korya bilyamız bozulmuş. Şimdi gidip onu güzelce orijinaliyle değiştireceğiz. Ondan sonra torna işlemleri falan var. Ondan sonra yine yağını, suyunu, klimasını, cartına, curtuna, en ince ayrıntısına kadar güzelce bir bakımlarını yapalım. Dış görselle de ondan sonra başlayacağız nasip olursa. Duyuyor musunuz dostlar? Ses geliyor mu kameraya? Sağ ön korya bilyamız deli gibi bozuk, yani acayip ses yapıyor. Evet dostlar, selamünaleyküm. Aracımızı İvedik'te yeni